Assalamu alaikum, Rohingya báiyain. Aijja añára uggwá Rohingya podcast loi aiccí. Aijja añára beci excitement. Aijja añí loi, aijja añára Faizul bái loi, aijja uggwá Shahad bái loi. Añára question ókkol fusár loiyum Shahad bái ttu, Faizul bái ttu. Añára question inor juwab ókkol Shahad bái loi, Faizul bái question juwab ókkol diyum. Iya. Assalamu alaikum, añár nam óilde Mohammad Faisal. Ya, ehón añí aijja iskulor mazé fonná forir, 3 bosór furaiye, ya, 8 bosór asé añár bachelor degree gorí. Assalamu alaikum, añár nam óilde Shahad Uddin, añí podcast gorí de ódore, añí loi añár bái Ayas loi. So, añí ódore college mazé, ati ar 2 bosór asé furaibálla, ódore bachelor degree. So, inshallah, añár bái aijja Faizal ttu bóli moto fusár loiyum, ibe American mazé doctor boni de. So, añára Arkanor doctor boni de. Doctor iba kengori bonibo de, toi, Bormatti America kengori aiccé ni beggún hotá fusár loiyum. So, Bormatti America, Bormatti Malaysia, Malaysia ttú America kengori journey ba kengori start óiye? Toi añí Bormar mazé óiyi, Bormar mazé Sittwe, Arkan, Arkan, iyanor mazé óiyi, dóngor óiyi 8 bosór fán, toi 8 bosóror mazé añí Malaysia táki goi, Malaysia mazé añí 5 bosór añí táki, baf ma ttú, baf ma ham goijjé de, baf mare ham goijjé añí, toi fonná dui gori fora no, kiyólla buli hoile, baf mare mot bera goijjé dolla. Toi añí amottú Malaysia mazé 5 bosór táki, America mazé aiccí, America mazé aiccí de bola 12 bosór zogói goi. Toi zettór America mazé 12 bosór zogói goi, America mazé, America, fonná system aró óilde 6 class dóra foribo, toi fonná añí Allar matai 6 class ttu cúru goijjí. So, zette 6 class goittó ette, kaya, kala añí goli de ódore 12 bosór de mogor añí 7 class di. 7 class di diya, añí goli cúrur mazé buli gore, kala American style mazé. Añí Malaysia style nize, kala Malaysia mazé añí school no zai, fana giya be tuition fee di. So, American iba, buli tuli goijjé ni, kala añí goijjí, tor buli goijjé ni? Ji, buli goijjé, 7 class mazé, ati mone asé, 7 class mazé goijjé ni. 7 class mazé 6 class gún rakká, fonná ati beci daf gora goijjé dine raite, fonnare dóri faibolla, kiyólla hone mikká añí eddur fonna gún gori fori no añí hoile ere fonna beci gora goijjé. Toi 7 class mazé uthi diya bola fonna tura mura fari aiyér bar, onno fuainde gom no fa, eriya Americar fuainde gom no fa. Toi tolla class ttu nilile moton kola tola dóri bade, locker asé de, locker mazé theli bade, tui añárattú bála niki, en hoiba, hoiba, hoi, endilla, endilla hotá kó hoito. Toi Allah dile añí sofór goijjí, sofór gori bade 8 class mazé añí Arkan school mazé, ki, ami Arkan school ki. Ibe ki school iba? Toi 8 class mazé giyé de iyan nam óilde Barack Obama Male Leadership Academy. Toi iyan mazé begi morot fuain school, morot fuain fore, maiyafuain school iyan mazé morot fuain fore. Aha. Toi Arkan sisai de iyan, itar, school iyane, math edde science mazé ekka, focus gore. Focus gore. Toi añáttu zettór iyan mazé, interest accíl. Toi añí school iyan mazé apply goijjí, interview tinterview loiyé, añár mark tak sai bade zettór gom lage añáre kalai. Toi school iyan mazé añí 8 class iyan foijjí, 9 class iyan foijjí. Toi añáttu aró uore uiththé mone hoór, aró uore uiththé mone hoór, kiyólla buli hoile ere America mazé aiccí de, baf mai añáre ere ainde de, añára mutte fonná lain de. Añár baf mai Malaysia mazé ham gorí dile tará ere tai faitto. Toi ere aiccí de fonná lain aiccí hoile toi añí zettór fare dur, zetó boro school zai, zetó boro school zai, ella añáttu aca accíl. Etolla añí Barack Obama school ttu 9 class mazé nili, 9 class furai, TAG, School for the Talented and Gifted hoó de ekkán school accíl downtown mazé, iyan mazé 10 class, 11 class, 12 class iyan fori. Toi school in mazé ki besa mace gori fare ne, cúndor gori fonná fore de gori fare ne, GPA gom de tará gori fare de ne, honna gori fare? Toi school in hoó de magnet school. Toi in óilde public school, in mazé hono belde fuisa tuisa diya no fore, beggín óilde free, mogor itara basi basi gola de fare, har fon de no gola. So, you know, toi, Instagram e dekí diri, program go banai de organization ge be kiyor organization ba kiyólla ki Arkanor fuain ókkole modot gori bile ne ki gori bile? Toi añí, ere program uggwá asé, ibar nam óilde RWDN hoó, Rohingya Women Be ki stand Development Network. RWDN mane ki? Rohingya Women Development Network hoó. Toi iba, añár boin Sharifa hoó de ibe run gore. Toi mazé añí ibar bor moto modot goijjí. Toi bor moto modot goijjí ibe añáre, e program ibar chair member bole dhakai. Invite goijjí añáre dhakai. Toi añí chair member óiyi, toi ibe añáttu fusár lodde mani, tottú uggwá ki goittó mone hoór añárar, Rohingya. Rohingyalla. Toi añí hoódde ehón añí, hoiccá así, gura así. Añáttu honó uggwá group or mazé focus goittó mone hoór, añáttu Rohingya gura fuaindor uore focus goittó mone hoór, youth or uore focus goittó mone hoór. Toi etolla añí program nilai de, iba nise nilai de. Zedún RWDN asé, iba nise nilai de añí uggwá program. Toi program ibar mazé añí nilai de, fuaindor ókkolla. Boro maincólla óile, boro manúic ókkol ai farer, honó boro maincóre théli de no, mogor beci bák fuaindolla. Ze fonná ókkol forer, ze sámme life or zindiganire bála goittó sar taralla. Fonná loi ók, ham loi ók. Toi bout sisor mazé añí añára kúlli de modot goríballa. Boiya bout añára meeting goijjí. Toi meeting ere meeting important diyan sis uore gorí de. Ekkán sis óilde añárar Rohingyar babote zanai balla, fuain ókkolore. Kiyólla Amerikar mazé aigiyói culture gom gorí experience gorí no fare, fai no fare gom gorí. Te ei culture, ei history cíkaiballa, culture ókkol cíkaiballa, añára meeting gorí, ar manúic ókkol ai baade Rohingya ze ze manúic ókkol history beci sine, tara ai baade history lesson ókkol degai, toi baade añárar history ókkol cíkai, Rohingya te hom mamela ki ki soler de, ín ókkol cíkai, kiyólla fuain ókkol sini táke fán, ki ki soler de mamela. Nizor culture ba foron no fare fán. Te arekkán sis gorí de, ze sis ók, ítarattú modot lagile, ítarare modot di. Hodún fuaindottú FAFSA añára hoi di, ba babottú modot lage. Te FAFSA application or modot gorí di. Honó fuainde, honó kuccí hoóde, "Ó, añí high school foraiyí, college or mazé, sair bojja college ot zai no farir, ki goijjum?" Te añára ítarare option ókkol añára sini de, zani de, ín di. Mani ibare hoóde mentorship. Mentorship hoóde añí zeddúr zani sini yián ítarare zana fari de, cíkai di de, ítara nizor decision banai fare fán. Faizul bái, arekkán tuáñra ibá group or mazé yala tuáñra hamor babote goró. Yá noya noya manúic ókkol hamot yala, noya noya manúic ókkol Malaysia ttú aiyé. Bodda bodda manúic ókkol, fuain ókkol no, bodda bodda manúic ókkol. Bodda bodda manúic ókkol Bangladesh ttú aiyé, Malaysia ttú aiyé. Ítara ham ókkol apply goré, ham apply goríle mottor ítara, like, orientation ot mate, orientation ot matile mottor ítara hotá no zane, to hotá no zane, ítara nervous ói zagói, like, ítara hotá, añára hotá buzí juab di no fari, Ayaz bái. Toi juab di no farile mottor ítara ham no lo. Ítara lai ham lo fán lagi ki keéngorí óile ítara ham lo fán keéngorí faribó, like, fannari. Endilla, like, fanna no. Ítara hondilla gorí giya gorí óile ítara, like, basically nervous, guideline cíka foribo de nervous ítara. No fán, like, ítara hotá hoile hotá no buzí, anda ítara ham no lo, gom ham no lo. Ítara lai ki gom lagse? Toi yíanor babote ehón añí zenno program kúli no, ze fuain gín program mazé goille, tarattú ki lager, ei yían didde. Añára hono program mazé hono kuccu kam banai bade, ore, aijja yíanor babote hoiyum, yíanor babote hoiyum de no. Añára fusale, tottú ki lager, tuáñrattú ki lager, yíanor babote. Toi endilla manúic ókkol zodi endilla gorí ar modot mager gá hoile, endilla manúic ókkol, ekzon no, duizon no, 10 zon, 15 zon endilla manúic ókkol asé. Ar bade zodi añára barbar hor gai de hoile, toi añárattú íbar uore juab diya foribo. Ei problem íbar juab diya foribo. Tohón degó juab diya foribo, class kúli faijjum añára. Class kúli faijjum, fottí dine ók, háttaye emmotto ók, 1 gonta, 1.5 gonta dóre, añárar uore meeting aiba, online or mazé meeting ók goliba, kiyólla har maincóttu hono zaibálla time nai, gari nai. Toi meeting ók goliba online or mazé, toi añára tuáñrare basic English cíkaiyum, toi bade last or time mazé 10 minute, 15 minute room, meeting room mazé golai golai bade, ekzon ekzon añára English tuáñr loi hotá hoiyum. Endilla gorí sual goijjó de ki, zendilla uggwá ham uggwá mazé tuáñra hire goré de maincé sual goríbo. Taki tuáñrattú confidence aiyé fán, nervous no fán. Toi nervous hoóde yían hondilla gorí zaibo de, practice goille zaibo. Practice gorát táka foribo. Hono ekkán sizor practice goille nervous. Sáñtor mazé gari solaileo ze gari solai cíke te nervous. 100 bar solaile ar hom nervous. 1000 bar solaile ar hom nervous. Toi Faizul bái, ham gorí gorí tákile ba bes ói zaibo. Faizul bái, like, yala noya noya manúic ókkol Bangladesh, tara, like, ham apply goille ham mazé, like, orientation loi mata. Tara, like, tara de sual juab gorí fusal óile tara nervous ói zagói, hotá fusal óile mane tara endilla sai táke, like, hát mula hát no goré, like, ítara lai ki advice? Toi añára ehón hono nosiyot diya fore hoile, ehón de nosiyot diyum de hoile, añára solafira loi Amerikar solafira loi beci forok. Forok de yían nizottú sina foribo, nizottú hono nizor solafira hono bodala fore de no. Hono kuccu solafira bodala no fore, mogor ítara solafira yíano buza foribo. Toi hondilla gorí ere e society yíanor mazé, e community yíanor mazé sola fore de yíano torika loi soli za foribo. Eggwá example dilam. Añí zodi hono uggwá boro maincór loi hotá hoir hoile, añárar culture mazé óiye de ki, suke suke boi hotá no hois. Suk na, suk dahái hotá no hois. Kiyólla buli hoile, íbar mazé adab nai. Suke no sais. Baf maye hotá hoile, hollare nise gorí tákis. Íba adab. Amerikar adab óiye de, suke suke sais. Suke suke no saile adab no dóre. Toi íba forok. Toi ín buza foribo. Toi hore honnán gora fore de yían sai sai bade sini sini ba cíka foribo de. Culture different ere. Tui hamor mazé óiye de óile, tuáñttú zodi hono zon loi zodi mulakat gora fore óile, eriyar culture mazé zodi ki hono din mulakat goijjó óile doro gorí goijjó. Toi hono zon mulakat gora óile doro gorí mulakat gore, suke suke ate sai bade diba. Toi hamor mazé ziyán goitte ói yían rule ókkol asé, rule ínore follow goriba. Toi beci bák saiyó. Suk kúli saile beci sis dekiba duniyar mazé. Honnín sis gora fore de, honnín sis gora no fore de. So, pretty much, ki hoó de óile, Ibár mani óilde zeéñtte hamot zaibo, hamot zaile maincótte ki gora foribo? Zai motton nise no saiyó. Uore mikká saiyóre, saiyóre maincóre zai motton, maincóre uggúa toré át diye, át mulakat goijjó. Gorí motton ki hoibo de, "Hello, how are you?" Lo, at least hoiba, English ot no zanile de at least kessú hán hoi faribo. Tuáñre sine fare, tui English ot zano de. Kiyólla añí lo Ayas bái lo, añára maincóre, babu, ítara ki gore? Mane nise sai táke, añára uore sai táke. Añára hotá hoile ítara hoi de, ítara to English ot no zane. Kiyólla at least ítara hi de no ho. So, añárattú ki gora foribo de, Arkanot, Arkanot noi noi, Arkanot ókkole Bangladesh de, Malaysia de, zente aiyó, ente aiyó, ki gora foribo, zai motton, ítara tuáñre saiye, tuáñre to hi motton zai, ítara hi hoiba. At least English ot zane de, ekkán de ki confident, confident ki dahá foribo de. Confident no dahale, tuáñre ham no loibo, honikka no loibo. Kiyólla ítara communication, American maze zedún ham asé, beggín mane communication asé. Communication tara kessú no goribo. Udin añára ham zai de ki hoiye? Communication lagibo. Communication no lagile ki goribo, ítara no zanibo. Kiyólla ere Americar maze duwa language sole de, mane English de Spanish. At least Spanish hotá zana foribo. Communication lagile ham goitte. To ya English hotá no zani, Spanish hotá no zani, ki gori faribo? Ham gori no faribo bole. So at least fannai lage. So hoto fanna lage zagar maze ki lage? English hotá zana fore, confident lage. Confidence sára honikka ham no goribo. To iba hotá sá de Ayas bái. Ji, ji. Te inda last laile gela, itarar uggwá program asé, noya program, añárar Faizul bái tun, añárar asé, Faizul bái itarar program, iba join óito mone hoile join ói fariba. Ya, itara uggwá, ya banaibo, tore ti ohon no banaibo, monti zete tin zon, sair zon, fañs zon, só zon, beci beci manúc óibo, tore banai faribo. Ji. Ekzon loi hore tore ekzon program kuli no fariba. Ji, ji. Ehón añárattú asé de maze ze point de ziyan dila, sis mark or SSD de. To sótala point tin zon zon hoiyé, o añárattú FAFSA apply goríbolla modot lage. To añí program maze hoiyé de, okay, tóile ei cukkurbar, ei roibar din añára video meeting maze uiththum, ei meeting maze kemti ki FAFSA hondilla gorí. To endilla manúc ókkol aile, añárattú fusár óile, añára endilla gorí, itara zena request gorí, añára ba, añárar babute meeting ókkol gorí. Ziba beci important gorí, point ókkol beci conto atika ham loi apply goitte mone hoó, tin zon sair zon ar foti ai gorí nile, to itara tore iba maze jam gorí. Ekzon loi hone gorí no faribo. Tor di maze 10 zon lagibo at least. To itara noya program gorí, beggúne cíki faribo de. Ekzon ham to, ekzon aijja ekdin aibo, ekdin no aibo, endilla gorí no faribo. Ji. Yeah. So, tor iya zai to doctor bonor, doctor iba to giyar bonote one, jemon tengor, gar iba surgery gore de. Ji. So, doctor iba bonte 8 bosór lage. Ar kono kono 8 bosór, 8 bosór to era aro 3 bosór, 4 bosór za fore. Ji. Beggúne 11 bosór, 12 bosór, 14 bosór lage. 14 bosór. Ji. So, 14 bosór bade ham iba goille benefit hodún laibo, jemon salary hodún, iba hondilla? Toi in doctor boni zaile, doctor last maze uggwá imtihan diya foribo, hoóde board exam, imtihan diba fai zaile, tuáñre ono hospital maze zai apply gori fariba doctor bonibolla. Hospital maze doctor goribolla. Toi, beci bhag uggwá doctor bone de, doctore ekkán hospital no gore. Há, ehón añí no sini de. Ebbe homote noile diyan, noile tinnan maze ham gore de. Cómbar, mongolbar ekkán goille, budbar, bicibbar ekkán gore, roibar ekkán gore, endilla endilla gore de. Toi patient ókkol forok forok hospital maze. Toi ham hoddúr goriba yián tuáñr issa, ek hafta maze zodi 80 gonta goitte mone hoile tin dinor maze apply goriba, ek hafta maze zodi 40 gonta goitte mone hoile diyanor maze apply goriba. Toi gonta loi forok ba. Zeto tin dinor maze diyanot goriba, salary homibo, tin dinot goille salary beci óibo. Mogor doctor ya, doctor ó de giya loi forok. Ham hondilla, in loi forok. Sodar zodi family doctor óile, family doctor goiye 1.5 lakh de 2 lakhor bútore bútore hama ek bosore. Zodi emergency doctor bonon óile, 3 lakh, 4 lakh eddur hama. Toi hono specialty, specialty mani giya gar babute. Gar babute surgery gorí de, sis ókkol óile, different different gar part or babute surgery gorí de óile, itara 5 lakh, 6 lakh, 7 lakh hama. Toi beci maince, you know, añí fúni de beci maince American maze hodún maince graduate ói bade itara ki óiye, itara debt giya táke, financial debt táke. Ji. Hodúnotti 10 lakh táke, hodúnotti, like, 5 lakh táke, hodúnotti beci beci táke. Ji. To tuáñr iba hondilla? Tuáñr iba tuáñtte tákibo né, kiyólla medical school zaile tuáñtte hámaká tiya dibo foribo. Ji. Scholarship dibo foribo, mogor nizotte dibo foribo hámaká. Ji. To tuáñr iba hondilla? Ji, to ehón to ei 4 bosór maze añáttu diya no foribo. Aide 4 bosór gura foijjum din maze diya foribo. To inor maze, beggín diya foribo de. Inor maze hotá giya, añí zodi state or baáre fori óile beci aibo tiya, añí zodi Texas or bútore fori óile añí zere táki óile tiya hosta hom aibo. Accá, tóile Dallas or maze ekkán asé, UT Southwestern hoó, iyanor maze medical school fora. To iyanor maze ek bosore mutte tuition hotá hoide, tákoni de giyar hosta no. Ek bosore 30,000 tiya. To ek bosore 30,000 tiya óile añí baf mar górot táki óile iyanor maze fori óile 4 bosor óile 1,20,000 tiya zar goi. To añí zodi oinno mikká baáre zar óile gom, aró state zar óile hodún school 80,000 tiya. ek bosóre. Te ek bosóre 80,000 tiañ óile, 4 bosór óite óite añáttu 3 lak, 3.5 lak hañsa hañsa. Te 3.5 lak inor uore añáttu amotto, inor uore interest aibo. Te añí bank ottú loi, government ottú loi loan i, inor uore tará interest maribo. Te 5 lak tiañ diba ekkuare. Te beggíne 2 lak, 3 lak endilla aibo. 2 lak, 3 lak aibo. Iba ekkuare school fura bade dun aibo de na, no fura bade gotte aibo de? School hotá. Ere zodi zaile 1,20,000 tiañ yer school furai bade, bar mikká zaile 3 lak, 3 lak, 4 lak, eddur ai school furai bade. Te inor uore interest maribo. Zeto sóore baya gori faros, eto interest or maze tiañ hom haibo. Zeto deri gori baya goros, eto interest or maze tiañ beci haibo. So, hodún asole itara ham, itara school fore, itara ham o gore. So, ham iba goribo se itara interest, giya, ziba diya iba baya gori fare na, hote hote ham goribo se baya gori fare na, ar to school furai ba to ibare baya gori fare na. Loan loi forok. Hodún loan or maze hode, tuáñrattú zetukkún school no furai, etukkún añára interest no tuillum. Interest nai. School furaile interest asé de. En hoile tóile tuáñra time diye diya. School 4 bosór asé, 4 bosór furai fel, tar bade interest cúru óibo de. Hodún hode no, zette di time ette cúru. Toi tuáñrattú zette time óibo tiañ. School forte time ot tiañ táile dile fariba, school furai bade dile fariba. Kiyólla hodún maze school furai bade tar 6 mac fan interest no mare bole, no? Ji, ji. Te ki question? Yo, bái, tumi edún duk gori, like, zehón doctor bon, like, beci cá maincé, like, onek hole hodún police bonte sá, hodún office ham goitte sá. Tumi kiba fir, like, kiba fir, like, doctor bonte sá, like, ya, tuáñr passion iba kiyólla, reason iba kiyólla, passion iba kiyólla fulfill kiyólla? I mean, like, doctor kiyólla? Toi añí nizottí, añí nizottí doctor bonte mone hoile, kiyólla buli hoile, añí añár community sai, añár manúic ókkol sai, añár Rohingya manúic ókkol sai, Dhaka bazare sai, añí doctor no dekír. Dhaka bazare añárar maincór doctor no dekír. Toi zetó añárar nizor maincór doctor no dekír, toi añí bout maincóre hospital or maze loi giyí, translate gori dibálla. Toi añí yián buzi faijjí de ki, añárar Arkanor manúic ibáye, zenno manúic ibáye, zenno manúic ibáye doctor uggwá loi hotá hoór, ei doctor uggwá zodi Arkanor doctor óito buli, ar manúic ibátte hoddúr gom lagito. Ji. Manúic ibá mute dil ma gom lagito no. Hoddúr asan óito biyaram gán buzai fela. Hoddúr asan óito, zennán buzai to mone hoór ennan buzai fari fela. Toi añáttu mone hoó de ki, doctor bonibálla kiyólla buli hoile añár nizor community re, e gap, e zennán ehón giya difficulty asé, tar zennán duk far, doctor loi de, patient loi zennán talukat, it is giya asé, ibare añí homai fela. Toi doctor bonte mone hoó de ei amala. Kiyólla arekkán siz óiye de, doctor de yián beci suwab ham, añár hísabor maze. Toi uggwá manúic duk fadde manúicore zai bade modot goron, duk fadde manúic de ita duk gánore dur goron. Toi añár nize dua hon doctor ore zai bade zodi doctor uggwá zodi dabai diye hoile añáttu gom lage hoile, añí góror maze boi doctor ibar dua gori de. Ji. Olla doctor uggwá dabai diye de, bála fai gom lage na. Toi ibar doctor dua gori de. Toi ibe añáttu lage de ekkán beci nek ham, beci suwabor ham. No, añí yián loi salani kiyólla hoile beci manúic ókkole, like, American táite, like, like, office ham goijjum, ya, like, te nizor passion bo. Nizor passion. Hodún te police boitte ba, hodún police, hodún manúcor modot gore de asé. Like, yeah. Toi tui ziyan gore, bála ham goro. Beci bála óibo. Te ar uggwá hotá, ziba police, doctor bone, doctor bone de iba nize manúic uggwá Arkanor hotá hoi farile, ar uggwá saile iba America táile iba boni faijje beci bonta hotá Arkanor la. Ji. Kiyólla Arkanor ókkol, hodún hodún manúic ókkol Bangla, I mean, India te aiyé, Pakistan te aiyé doctor bone. Kiyólla hodún itarar nam, itarar beci bhag hona. Ji. Ede student visa loi aiyér, hodún ki gore, student visa doctor giya gori no fare. Ji. Cancel ói zar, mitro zaga fora mata. Ji. You know, right? Ji. Iba apply gora fore doctor iba mane. So iba, this is really big privilege, right? Ji. Iba beci ekkán bodda ham doctor bonna America, amra ar uggwá Arkanor bade. Ji. Arkanor doctor nai. Aijjo nisine asé ne nai? Ji. Mogor añí funi, añí the most I know, yeah, police asé de funi, mogor nurse asé de óder funi, mogor doctor asé de keno funi. Ji. So, nize uggwá Arkanor doctor boni bade tui Borma zaire ki, macam, hospital tospital la kuli bane, tuáñr macam future ki ar nizor komolla? Toi nizor komolla foila ki hoilam de ikke, ehón ere 10-15 bosór ham gori bade zodi, tui zodi gór bari ere thík ói giyé de óile, añí 50 bosór, 60 bosór, 70 bosór tákim de Allah zodi táka faile, ei boc ín añí oinno decor mazé zai bade, Bormar mazé zai bade, oinno mikká zai bade, ítarar healthcare system improve goittó sar. Mani óilde ki, ítarare hospital asé de, hospital ókkolor mazé zai baade, ek hafta lok, der hafta lok, ere zaiyum, eriyar manúic ókkol saiyum, eriyar manúic ókkolor biyaram asé, inore dur goríballa kucíc goijjum. Toi ere hona añí fottí bosór tákiyum de no. 3 macolla zaile 1 macolla zaiyum, aái zaiyum boi, amotto zaiyum, aái zaiyum boi, amotto zaiyum kiyólla, 1 macolla ekkán decót óile, ar macolla arekkán decót, ar macolla arekkán decót. Toi endilla mazé añí zere zere lager, ere ere zai fari. Toi Allaye zodi añáre diye hoile añár koum baade oinno koum duk badde koum inore yó zai baade modot gorí fari. Toi arekkán añí hoitó saidde ze añárar ekkán manúic ókkol Amerikar mazé aái faijjé de manúic ókkol beci nosib, nosib ola manúic ókkol, beci lak lak manúic ókkol, ar Bangladecor mazé roi giyé beci lak lak manúic ókkol, Malaysia de Bormar roi giyé. Toi era aái faijjé de in beci nosib ola manúic ókkol. Toi daf goille ziyán mone hoó yián boni fare. Añárar baf ma ókkolottú buza foribo de ki, fuaindottú ziyán bointo mone hoór, yiánor mazé bol dibálla, baf ma. Hár fuaindottú dhaktor bana no forer, hár fuaindottú injiniyar bana no forer, hár fuaindottú loyar bana no forer. Hár fuaindottú zodi in boinno hoile, añáralla gom de no, hóraf óibo de. Añárar community lla. Kiyólla buli hoile, er ekkán hotá asé de functioning society. Functioning society hoó de, hono iba uggwá community, community iba zodi ibar ge iba hono din sida ói giyé de hoile oinno manúcor loi, community iba, ibar ge iba soli faribo né. Añí uggwá example di. Toi añárattú, añárar koum óiye de Rohingya koum. Toi yián bafo de ki oinno duniyattú hono yián óibo de no. Toi mesalor zoriya buzáiballa, oinno duniya, duniya ibattú oinno koum beggín azi giyói. Añárattú asé de manúic ín loi añára duniya yiánore solai faijjum né. Yián bafo. Añárattú zin zin manúic lager, zindilla zindilla manúic lager, indilla indilla manúic asé né. Zodi beggín zodi dhaktor boni táke hoile, dec hone solaibo? Añí baade añár ile, añár battibo hone hon goribo goi? Buijjó né? Toi etolla hoidde, hár maincóttu uggwá passion asé. E passion ibá loi zodi ham dóijjo hoile, ham yián goittéo mone hoibo, kúci ói laibo, toi ham yián nizor koumore bála dibo. Toi etolla beggínottú hono ekkán sis bana foredde no. Beggínottú hono 10 lak tiya ham gora foredde no. 1 lak tiya loiyó cúndor gori kúci gori hái fare. Tiya hoó de ibá kúci ane de no. Mane toi ham ki ham gorer yián loi kúci aibo de. Toi etolla hoómot de, hár zonottú zennán bointo mone hoór, ennanore bonibálla oinno zoneyó support goijjó, nizor gá nizeyó théillo. Yián no buijjó de ki, ó, dhaktor boner, añí dhaktor boni, bana no foredde dhaktor. Toi ite dhaktor boner, ite uggwá ki, feza, ine, feza no. Kiyólla buli hoile, théillo, ze ziyán boner, yián théillo. Bamma ók, mamu ók, nana ók, nani ók, beggíne théillo. Théile ma, ze uggwá gura fua asé, gura fuattú jozba nilibo de. Añí goijjí faijjum, ói yián óile. Toi añára zodi no hoó buli, "E, yián no goris, yián gom ham no, gana no gais, gana gom ham no, giya, sul hara no cíkis goi, sul hara gom ham no." Toi asóle añí foila ze uggwá añí mesal di, duniyar mazé zodi oinno manúic nai hoile, giya sul haribálla hon asé? Añára zodi sul haraiya manúic no boni ói. Toi bout dhilla manúic ókkol laibo. Dhaktor ók, lawyer ók, engineer ók, carpenter ók, salonor mazé ham gore de manúic ókkol ók, toi hár dhilla zeto dhilla ham asé, eto dhilla ham ókkolor mazé gola gofuribo añárattú. Zeéñtte ki añárar manúic ókkol zeto dhilla ham asé, eto dhilla ham mazé goille goi, eéñtte hoi fariba de ki duniya, añárar duniyaye muk firai felek goi. Añárattú manúic asé, añárar manúicore solaibálla. Basically, zin lagó country run goitte mone hoór. Country gán run goitte mone hoile beggín illa manúic ókkol different different professional lagibo. Ji. Bana uggwá beggín doctor óile country kengori run óibo? Ji. Yeah, so, Arkan, torattú Arkan ókkol, torattú college zatum no hoór. Mane bak gori ham goitte mone hoile torattú ki gori fariba? College no zaire plumber boni fariba, electrician boni fariba. Ji. Ene mane torattú college zana foribo. Ji. Mane ki zai fariba? Bana trade school zai fariba. Ji. Trade bana 6 mac lage de. Ji. Ar to hodún mane nizottú tiya zana fore, nize company baiya gore. Ji. So, torattú iyare kuli, factory ma kuli goitte pare, ham goille 1 gonta 30 tiya. Ji. I mean, so it's better than, ji, you know, warehouse ma ham goitte pare, you know? Ji. So, illa torattú illa ham goitte mane America ma illa in gori bade, plumber gori bade, nize company gori pare. Company gori pare, lakh lakh tiya hama pare. So, in ga beci boro ham in, plumber ya, e zaman mane ya plumber ham de, electrician beci ham. Ji. Ji, añí yián hoi salam, toi ehón attiyo uggwá program kuli de, yar maze fine ókkol ring hoi de. Kiyólla bole, tuáñra zodi fonna foitto mone hoó, 4 bosór zai fonna foitto mone hoó, fonna foribálla tuáñrattú tiya nai, time nai, ham uggwá lage forer en hoile, bout dhilla aró torika asé. Community college ot 2 bosór fura zagói, ei, ar bái Cahade zin hoiye, giya, vocational training asé, giya trade school asé, inor maze 6 mac, 8 mac, 3 mac, 12 mac, endilla endilla program ókkol asé. Toi inor mazé goli zodi tuñí zodi certificate ekkán honó ham mazé loiyó de óile, íba uggúa skill. Skill mani nizottú ekkán gorí fare de tak sis asé de, demak asé de. Toi ehón zodi añí zodi maincór factory mazé zodi ham goijjí goi de óile gonta, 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 añí añár komoré hondilla gorí modot gorí, yián mazé. Nize fucá hamai, nize bát to duwa fai, mogor añár komolla añí ki gorí de? Mogor arekkán hotá, ar nize komoré muntiri, mogor nizor gín báfa foribo. Nize kiyólla nize tin ham no zane ham tin no zanibo. Ji. Mane, so, mane, okay, nizor komle bar agut Allah ki hoye, nize gín báfi faribo, ar gín báfi faribo. Ji. So, nize bana factory ham gorí gorí tákile, nize ki ham óibo de? Ji. Ek mace 3000 tiya ham óibo de, gór báya gorí beri fosaibo. Ji. You know? Ji. So, ítalla hoide, accha, trade school goríle, it's really, really great. Ji. Ítalla. Ítalla, yián hoide salam di, añí fuain ókkol táite hodún fuain Amerikar mazé aiccé, cómot mazé, añára dilla 6 bosór, 7 bosór, 12 bosór no aiyó. 18 bosór giyói, 19 bosór giyói, 20 bosór giyói, 25 bosór giyói. Toi ene zodi ham goille to gom hor, gom ham kala to mone hor, char bái hoi fan, electrician, plumbers, giya, aró bout dilla dilla mechanics, in beggín, tuáñtte zenna gom lage na gorí bade ham. Tuáñtte hono no gom lage yián no. Gom lage yián sai bade yián uore training loiba, to yián ekkán skill. To zere skill asé, ere nizor takot asé de, nizor dam asé de. To oinno maincé tuáñre dam dibo, tuñíyo tuáñr zindigani ere cúk gorí fariba. Ar uggwá skill tákile, Amerikar mazé ar uggwá skill tákile, tuáñtte nize zaiyóre ham tuwa no foribo, maincé tuáñre nize tuwaibo. Ji. Ekkán skill Amerikar mazé. So, Amerikar mazé, maincé bar beci, degree tákile duwa, degree tákile no tákile hamka experience tuwa. Ji. Experience de skill tuwa. To añáttu degree tákibo, mogor añí internship no gorí lole, añáre ham loibo ne, no loibo. Ji. Right? Kiyólla añáttu hamka experience táka foribo, ar uggwá skill táka foribo. Ji. Ítalla, conto añí computer science gorí. Computer science mazé, yián no gorí bagi goitte de, okay? Yián tar mane añáre ki hoiye, computer science mane añáttu hamka project, at least project uggwá gora foribo. Ji. Project ba ki goribo, añáttu software uggwá run gora foribo. So, añí ba ítara at least illa gorí no tákile añí honodin añí Amazon ham gorí no faribo, no, Microsoft ham gorí no faribo. Añáttu hamka añí kessú gorí, añáttu illa skill asé, no, dahá foribo. To ítalla hoide tuáñrattú skill tákile hamka tuáñra kessú gorí fariba. Ji. To ar ekkán Amerikar mazé aiyóre in no goille ar ki faida, Malaysia tákile ar bout faida. Ji. Era aiyóre tin ham goille moton, ji, tin ham goille ekkán kessú goille, ji, Social Security mazé giya fori zaibo. Ji. Yar baade Malaysia tákile aró zino bok, ji, Malaysia mazé hári fari. Te ar ekkán hotá óilde, añárar manúic honodin no táriba de ki añárar manúic komzur de yián. Añárar manúic honodin komzur no. Ze saiye te faijje, ze daf goijje te faiye. Toi ere mamala in or, toi añárar manúic ehón Bormar mazé zindilat fori giyói de. Mogor añárar maincór demak zindila sole, beci hom maincór demak zindila sole. Añárar maincór demak sole, zehete sai ette honokkán sis hasiyot goitto mone hoile loi fare. Toi etolla hoidde daf goijjo, ziyan obo sis obo goi, daf goijjo, Allaye dibo. Daf goijjo, Allaye dibo. Tuñí giya asmanor uore zaibolla daf goijjo, hámaká zai fariba. Hámaká zai fariba. Zai no failleyo duniyar uore foriba de, duniyar nise no. Failleyo. Toi etolla daf loi Allaye foóñsaibo. Ze daf goijje te Allah tar foóñsaibo. Ji, Faizul bái. Toi, dok gamal. Yara, tuñí biya cádi hottú goriba, añí no, hom bosór gori, ar ekka buli zai. Biya cádi, toi ehón in orikka hom bafir, kiyólla buli hoile oinno bout responsibility ókkol asé. Te biya hoó de yián ekkán responsibility. Te zeéñtte responsibility loibar layek no, éñtte añí bum gori no faijjum biya hoó de yián. Beci bodda, yeah. Beci bodda responsibility hoó de yián, yián beci bodda. Toi etolla agottí Allah dile fonna gín furai, sai na. Fonna, añí hono doctor furai baade biya goijjum hoi eddur deri no. Toi samme honi mikka hoddur time asé, time sóiyi lagile biya goijjum. Ya, toi, you know, Amerikar mazé beci beci fuain ókkol aijja goi Bormatti, Bangladeshi, Malaysiatti. Ítara ai baade Amerikar ki gore, ziba gua ítara fonja asé, kala, ara Arbi hotá mazé gua, as-sahibu sahibun, tor fode zindila tui indila. So, tor fode rob óile, tui rob ói zabi, tui tor fode in óile, tui in ói zabi. So, ítara gua hodún mace, mace difficult situation mazé fori zagoi. Toi ítara tam to uttum gori ba ki advice ba ki gori. Toi ekkán ede giya agottí nizor gá nizore buza foribo de, gorí diyan ar samme no loi zaibo. Gorí diyan zetto ar samme no loi zaibo, gorí diyan ore bodola foribo to. Toi ehón añí ki gorí de, ehón añí ki gorí de, ine are zaga yián laikké de, ehón añí ki bodolile, añí zaga zai de yián, amar ehón táki de yián, tui kengori bodolile. Toi Esatolla, añí example dahái. To añí fut ere, añí IB hoide zaga mazé zete tákilam, ette añí noya noya aiccí de hoile añáttu fonna beci daf gora forer. Ette fonna daf gora forer, gura gura fuañijja ókkol asé, añáttu fuañijja ókkol bum bum añí dor dor zai. Añí bol kéla zai, bol kéla zai. Ya, zete añí mati din añí. Bol kéla zai. To añí zai farir, bol kéla zai farir de no. Mogor duniyar mazé hono zon manúic nái de ki sacrifice gora no fore de. Sacrifice hoide yián gora fore. Toi sacrifice hoide ekkán sis faibolla arekkán sisor hámaka sacrifice hoide yián gora foribo. Eri diya foribo arekkán sis faibolla. Toi yián tuáñr nizor uore honnán sisolla sacrifice goriba. Uán óile, o añí 10-20 minit kúci faiyum de yián loi añí sacrifice gori, añí ki samme zai faibolla buk loi boiccí de. Toi endilla bout mikká sacrifice, tuáñr nizolla sacrifice goriba, tuáñr nizor family lla sacrifice goriba, tuáñr community lla sacrifice goriba. Toi sacrifice different level or mazé asé. Toi hámaka sacrifice gora foribo. Toi ehón goródde yián kúci laileyó nizor gán nizottú buza foribo de ki, añáttu yián eri diya foribo. Mumu zobana Allah. Samme gom zobana faibolla. Toi ehón añí zodi fuañijja ehón añí goródde ín loi añár zindigani uzu no ór. Añáttu yián ziyán bointo mone hoór, ziyán goitto mone hoór, ín loi gom no ór. Hondilla gom no ór de, muthe endilla dóit fare de. O añáttu zodi, o añáttu uggwá business idea asé, añí business ibár babute báfito sair, goitto sair. Añí zodi añár fuañijjare bum gori hoi sai hoile, na báfi sói añár fuañijja zodi hoile, "Tur bera félai de, ín ki goródde? No óibo de." Endilla fuañijja loi añí tákiyum né. Endilla fuañijja añáre hoddúr dur loi zaibo de. Ene. Te noóile añí zodi hoi, o bái, añí 2-3 bosór ham goijjí, añáttu iskul mazé zaite mone hoór, iskul mazé hono kessú training loito mone hoór hoile, tuáñr fuañijja zodi bum gori hoi félile, "Ora gura hotár zonno ki tui aijjó? Hamor to iye ham goribo," en hoile. Toi tuáñr loi zeéñtte no háre, eéñtte tuáñtte buza foribo de ki, tor rasta tui, tor rasta añár rasta añí. Allah Kuran mazé kaferore zendilla hoindilla. Kafer, tor rasta tui, añár rasta añí. Ze Allare añí mani, Allare tui no manos. Tolla to yaiyo, tuáñr belief loi, tuáñr idea loi, zetto zetto forok ói giyói, iba tuáñlla boro ói giyói, iba tuáñre tanibo de nizu mikká. Iba tuáñlla golar mazé rosi mari fattor ói giyói. Toi rosi yián hári de. Toi añáttu añí IB ttú nili giyói de, toi yián olla. Kiyólla IB mazé hono point hóraf de no, añár nizolla distraction de. Point de hono hóraf hoidde no. Añáttu temptation no táke fán, añáttu goríballa zoriya no táke fán. IB ttú añí nili giyói de yián olla. Kiyólla añí zodi yá táki de re, point loi dun taluk no gorí. Góror mazé bái ainde asé, bái ainde loi kálai, bái ainde loi yá gorí. Toi iba homi giyói fán. Toi añí añáttu zere pay attention gora forer, ere pay attention gorí. Yeah, English ot mane itara english laggo, 5 years of sacrifice or 50 years of regret. Ji. 5 bosóror sacrifice, sacrifice or ar ki hotá di hode, kurbani. 5 bosóror kurbani or 50 bosóror, I mean, regret. I don't know how to say. Añí ar ki hotá no zani. So, iba illa hobo, 50 bosór iba duk for. So, ítara hoide, ya 5 bosór iba añí, 5 bosór iba añí cúndor gorí faille, buzzón, bála gorí fuañijjor ke focus no gorí, añí ziba uggwá business kúllam, business kúlto mohor, fanna foitto mohor, ziba uggwá focus gorí faijjí, iba Allah muntú kamiyab óibo. Añí ya, conto añí ya 20 bosór no, 20 bosór tí añí 5 bosór mane añí ek kuri 5 bosór ói giyói. Iba focus gorí faijjí. 30 bosór mane ki ói giyói, añí fusor, añí fusor ói giyói, na? Ji. Ya, añáttu zin gottón gorí farir. Ji. Uwa ki gorí, ya 5 bosór mane, 5 bosór añí ki goijjí, un goijjí, in goijjí, in goijjí. 30 bosór ói giyói, ya, focus gorí time asé na? Ji. Morton óilo 30 bosór iba prime year. Ji. Mogor e time moto gorí farir. Ji. Mogor e time mane responsibility loibo de, ji, ote time no tákibo in gorí. Ji. Etolla Allah ye añáre zenno time diye re no, beci kimot time. Har gonta kimot time. Yeah. Har gonta. Binna ehón ya añí ratta gúm zaile goi aile binna nuri dóit fari. Allah ye zodi nura baile añáre. Zettór uthi Allah ye añáre iba añáre gift diye diya. Tore di ki goribi sai añáre loi. Etolla zenna sis goribi ar na, no goribar agotte báfibi de. Yián goille Allah ki bála asé, ki burai asé. Yián goille oinno maincólla ki bála asé, ki burai asé. Oinno maincólla burai nai, añálla bálai asé, añí goijjum. Añálla bálai asé, oinno maincólla burai asé. No goijjum, ya. Añálla bálai asé, oinno maincólla bálai asé. Añáttu añáre beci daf gorí gora foribo. Ya. Ya, dui nombor illa bo, so ya, noóile Allah tituwa, noóile bonda tituwa. Noóile so ya, añí manúic gor ham gorí der, oke, añí cúttu age, añí detailing company goijjí. Mane añí line fojjale. Er mane ham mane añí manúic gor gari gor duwa di no, manúic ibare, iba tiye arangor, añáttu ki ór, añáttu ódor time zar. Ji. Mogor añí tam ibar ki loi, thiañ loi. Ji. To añí bái ibare free gorí diyé hoile mane ki Allar waste goijjí de, Allar tilo billa. Ji. To illa dibo, noile Allar tilo, noile bondar tilo. Ji. Endilla. Duniya ibar mane kam, zei no bok, ibar manúic bo, fañs to nosto goi, noile ba Allar tilo ibo, noile bondar tilo ibo. Endilla. Ji. Tolla hono kucíc kam goille sai sudi gora foribo, báfi gora foribo. Toi, asé, añí overtime diye, overtime iyanor maze zaiyum ne, naki añár fuañijja fuañijja zai futsal kélaiyum goi. Honno goille bála óibo añáttu. Futsal kélaile añí kúci faiyum ehón, kúci faiyum, fuañijja loi kúci faiyum. Hár sizor time asé. Iyan hoddin no de ki, honodin futsal no kélais. Yeah. Fottí din overtime gorí gorí ta, iyan hoddin no. Balance at the limit hoide iyane manúic uggware success loi zai de. Success mane dáp gora foribo, hono ekkan siz gorí de iyanor maze dáp gora foribo, to balance ta foribo. Toi etolla fottí din zodi añí futsal zaile fottí din overtime no goille, añí zodi overtime gorí hoile, añí gór loi de góror maze 1000 tiya extra gorí dibo. 30 bosór no, 15 bosór baái goijjé giya. Yeah. Eh? Yeah. Toi tolla balance hoide iyan beci ta foribo. Zindigi ekkan diye Allaye, beci boro gift iyan, beci boro tofa diye, tofa ibare añáttu use gorí zana foribo. To hoide no, dáp gorí gorí ta gama gama ta gama gorí hoide no. Kúci gora foribo. Mogor bútore bútore. Responsibly, bútore bútore giya gorí. Nize uggwá time loi gora foribo. Há, sisola time asé. Time to. Ami labo ya, e zamana, yaluti, ziba bacca youth age ba asé, yaluti no gela hote poribo. Yaluti begin bana happiness, unde inde gole, montu zamana ki hoibo? Ji. Fucked up, you know? So, itolla hoide ya, añára ziba ya, boc ba asé, yaluti focus golle, añárar ma bafe, montu zamana ki faibo? Suk faibo. To itolla hoide, tora zedun bái okkol asé begine, college no zaileo at least trade school zo. Ji. Mane trade school no zaileo at least business goro. Ji. Tale Americar maze dec ekkan añára ende beggín gori fare. Ji. Zin gotto tumi gori fare, añára gori de, zila podcast inlai kulo torof theke tumi gori fariba. Ji. You know? Ji. YouTube gori fariba, zin gotto tumi gori fariba. Ji. Ere beggín asé, ek lombor ki, tuáñrar fojja. Fojja hondilla, itarar mindset hondilla, itarar mindset iba kula nai. Tuáñra montu zobana no saiyo, fisor zobana no saiyo. Ziba present asé, itara hoide, fisor hoide iba, fisor iba no sai. Fisor iba tákile tui hámaká side ot tákibi. Mumot zobana saibi de. Mumot zobana montu kene aibo de. Yai mumot zobana ate ki hoibo, yai ine YouTube mate ate biya gora foribo, ate ma baf sa foribo, ate gór bara baya gora foribo. Ar bana fojja luk dure dure tákile, they're not gonna pay my bills, you know? Itara hono ar bills bai goribo de no. Aijja fojja tiya tákile, monte 5 tiya magile, mone keno dibo, right? Monte zete struggle hoibo, kale ite nize struggle, are kengori modot goribo ite, right? So, itolla hoide, yaluti tora kucíc no goille, montu zobana tora duk faiba, tora faiba de, right? Second, second zagoi diba, minute, minute zagoi diba, hono din free no. Hono din free no. To etolla use gori zana foribo. Time is money. Time is money. Itara hoide ki time hoide ba tiya. Allah Kuranor maze de hoi, Allah hoide ar bonda mori zaile nise zai bade hode, "O Allah, amottú foñsai dise na, 1 minute olla foñsai de, 1 second olla foñsai de, amottú zai bade añí sóiyi ham gán gori." Sóiyi ham óiye de ina. Ham gori faille tor baf mare sai faribi. Ham gori faille tuáñr zindigi gán cúndor óibo. Tuáñr fuainde cúk faibo. Tuáñr fuaindottí binnar rat bát faim niyan bafar ufore, raitor bát faim niyan bafar ufore. Toi yián ekkán suwab. Suwab beggín, har beci beci suwab faibar torika asé. In saile, iba añár responsibility dile. Añí biya goijjí, añár bouaindor de fuain dore hábiballa, añár responsibility. Yeah. E mikkátti responsibility de, ar mikkátti suwab no ne. Ar uggwá bondare añí hamai aní bade hábai di. Iba suwab. Toi in responsibility suwab in beggín sai zana foribo, hamai zana foribo. Tolla hoide añí saile suk kulile beci sis dekiba. Kuli sa foribo, honnán hóraf yián fala di zana foribo, honnán gom yián ore thani loi zana foribo. Beci maincé thelibo de asé, "Ei, yián no goris, gom no, kela itara no gorer de tolla. Itara, tara de itara no faribo de tolla. Añí no farile tui kengori faribi? Añí business hóraf óibo buli tui, añí no farile business tui faribi niki business? Añí gori sai." Forok no ne. Toi iba, tolla hoide, zare fa tare thello. Ze ennan sis goijje, ze ennan bála óile thello. Thelile ma idea ekko nili aibo, kuli aibo. Ar te gora forde, skill lo forde. Ze sis óibo goi, skill ta, skill asé, kimit wala manúic iba. Skill tara manúic kimit no. Tui, I mean, skill no tákile tui business kuli faribi, business ot be skill. Ji. Tara business mane zidi beci ila process okkol asé zana fore de. So, business gotte tumi business goriba, ar tore iyad do hoi fari. Tui gari kiniba, gari do beci fariba. Ibe ekko business o dori, kintu hodún tiya hama fare. Ji. So, beci, I mean, way okkol asé tiya hamabilla. Tuáñrattú ibá fikir gora no foribó. Tuáñrattú sinta no óile, añára añí fusár loiyum, añára toré batai di faijjum, kengori goró de ekkán. Toi tora uggwá, ar uggwá ki hotá hoide tora, yalói tora kucíc no goille, tora balai burai tora nisi nile, tora life hána behar era aibá de. Tora anibar de, Donald Trump anibar de behar, tora ere hána behar. Indila decor maze ai bade zodi hono kessú gori no fare óile, ar hon decot zai goribo de? Ar honnán zaiyum goribolla? Indila decor maze zai gori no fare óile, toi iya, itarare fusár óile, itara zodi 60 bosór ói giyé óile, hono kessú no gori, 60 bosór ói giyé óile fusár óile, 60 bosór ói giyé, iya, toi tumi kessú no goro né? Ó bái, time no fai diriya, America ma aiccí, giya time no fai, giya, ham loi dua di ói giyé goi. I mean, it's understandable. Hodún manúicottú nizor family asé, itará thík bocá, over age ói giyé itará. Ji, itará, ji. Mogor tuáñra zegín 25 asé, 20 asé, 19 asé, ji, tuáñra yalti no goille, I don't know what to say, man. Ji. It's your fault, right? Tuáñra, iba tuáñra sala. Tuáñra yalti no goille tuáñra sala. Tuáñra nizor baf-mare duk duk de. Tuáñra baf-ma ere, tuáñra aine de, ere suk lobilla, ikka dikka goribilla no. Acha, mumor future kin sabilla. To tuáñra yalti no goille, ar ki sabilla? Tuáñra hána ani bade behar, you know? So, ya, last bar gori félai dibo, tui añárar Arkanor zedún Arkani ókkol asé, ibare ki uggwá message diba? Añárar Arkanor fuaindore ki uggwá message diba? Toi message ki ditam? Foila hoiyí fán, ekká message óilde, Allah loi hañsé táikko. Allah loi hañsé tákile, Allaye honodin mar rasta zadde ki no anibo de nai. Allaye hoódde, añáre monot goille añí monot gorí de. Añáre ze monot gore, taré añí monot gorí de. Ze añáre monot no gore, taré añí monot no gorí. Toi Allar yadgari laikkó. Yián báfi laikkó de ki, ziyán gorer yián Allaye gorer, añáttu tuwa foribo, añáttu za foribo. Allaye sarfari no dibo. Allaye sarfari no dibo. Yiáno buzi laga foribo. Añí ehón boi bade, ek bosór enottú boi dua magileyó añár 1000 tiya no óibo. Toi Allaye barbar Kuranor maze hoiye, tuáñra añí oinno ciz banai dim, ittú baro forok. Oinno ciz banai dim, ittú baro forok. Demak di, demak kella use no gorodde. Demak di, demak kella use no gorodde. Toi demak use goijjo. Mani bura asé de, bura asé de, bála asé de, yiánore siri zainno. Toi no zanile Allaye tor buk Kuran uggwá diye. Kuranor maze sira sira leká asé. Ki bála ciz, ki hóraf ciz. Toi etolla añáttu ekkán óiye de yián, arekkán óiye de sacrifice. Sacrifice óiye de kurbani. Kurbani hoóde yián gora foribo. Hámaka. Hono mikkattú no, hono mikkattú gora foribo. Ya kúci, ya 10, 15 bosór kúci goille, lastor 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór in beggín kurbani zaibo. Ya zodi daf goijjós, ya kurbani goille, ya cúk faibi de. Kurbani hoóñtte goriba yián tuáñrar hotá, kurbani kiyór uore ciz goriba yián tuáñrar hotá. Toi yiánore báfi sinti gora foribo. Añí ehón 5 bosór maze zodi ikká, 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 añí Cahat báiye hoiye fán, ikká dikká gori ba zodi félai dile, añí kurbani gori diya. Iínolla oinno ciz kurbani gori félai de. Toi iíne añáre sámne hondilla dibo? Sámne añár zindigi hondilla dibo? Toi añí zodi e 5 bosór iínore e kúci fai de ibare kurbani gori añí. Kúcire kurbani gori. Kúcire kurbani gori zodi añí daf goijjí e 5 bosór iínor maze, añár sámne zindigi hondilla dibo? Mute añálla no, añár baf-malla hondilla dibo, añár bái endilla hondilla dibo, añár bou fuain endilla hondilla dibo. Toi kurbani hoóde yián hámaka gora foribo, hoóñtte goriba, kiyór uore goriba, yián tuáñrar icca. Toi añí beci aca gori de ki, ze manúic gín Amerikar maze ai faijje, ze fuain gín zattí time asé, boic asé, giya energy asé, takot asé, e manúic gíne tuáñrar zindiganire sámne bálai goribálla kucíc goró. Ze rastattú óibo, iskulottú óile ók, training dittú, training iskulot zai óile ók, digrittú óile ók, honó mikkattú manúic ókkol bere training iskul uiththé mone hoilé dua dealership ókkolor maze zai bade mechanic or training loi bade e ham gori fare. 1 gonta maze 40 tiya, 50 tiya dóri dóri. Toi tuáñrattú báfo, añí ki ciz goille nizore bála gori faijjum, nizolla bála óibo, nizor fuain-suaindolla bála óibo, nizor baf-malla bála óibo, toi nizor community lla ki bála óibo. Ehón añárar community beci komzur. Hondilla maze komzur de, hono no fari de no, fari de kom, beci kom añára. Mogor beci hom maince gorib de. Há, toi beci maince hoi, "Ó, yián boinne, uán boinne, yián boinne," hoi, uá maince gore. Yián saá foribo. Toi tolla zeto uá maince gori fare, eto nizor community lla bála. Toi tuáñrattú ziyán dilor maze asé goribálla, yián uore dil doro gori laikkó. Yián goijjum de goijjum. Zeéñtte tuñí Yián báto, añí no faijjum falla. Eéñtte zaibo goi diya. Eéñtte rosi eri di, eéñtte rosi eri di. Honódin yián no óiye, añí goijjum de yián hámaka añí hásil gorí loiyum. Aijja noóile háilla, háilla noóile forúa. Yián uore añáttu dáp diya foribó Mogor. Kucíc lak, kucíc gorá foribó. Acá, acá hoóde yián, acá noó zodi dáp no goillé. Toi ziyán boniba yián, boniba de honó kúci faiba de no. E zade rasta ya, journey. Ze añí, ya, añí daktor boniba de honó añí kúci, zeddúr ehón kúci, añí daktor boniyum hoi kúci uggúa asé, kúci iba daktor boniba de, kúci iba dur no óibo. E rasta iba. Journey iba. Journey iba. E rasta ibar uore hósla raikko, nizor gán nizore thélo. Toi ze maincé tuáñre fissá théler, e maincóre eri diyo. Yeah. Kiyólla hodún maincé ziba fissá ta, fissá push goribo, ibe to tuáñre endilla laki dibo de, uttor dino dibo. Ji. Nize gán nize no dibo, ar zane uttor no dibo. Ji. Ar uggwá hotá, ze uggwá manúic yíanottú tuáñre question no goribo, zete 50 bosór, 60 bosór endilla duk faiba de, tuáñre yíanottú buziba. Ji. Kiyólla fanna ya, mane, ar tui mane, nizor bamattú dom soleyo, fanna hodi ba hondilla. Kiyólla itarate fanna re itarate laita, aijja itarate kuli kotá hoite dilla. Aijja fanna tákite buli itará uggwá hotá gór besi faitto, ami landscape gori faitto, bodole business gori faitto. Ji. Yeah. So, তাহলে হয়তো ya, I want to say something? So, bái ókkol, eddur eri, añárar báire beci cúkuriya goijjí, añárar bái Faizal Rashid aijja ibare, toi añárar muúntu aró video ókkol aibo, toi añárar like do subscribe gori zaiba, kiyólla muúntu muúntu tuáñrar bana añárar benefit nai, tuáñrar lai benefit, tuáñrar bana ete video ttu cíki fariba de, hotá ókkol húnle húnle zade tuáñra buzi fariba. Ji, dhonnobad, assalamu alaikum. Onora yó podcast or maze join óite mone óile video sai lage, añáre comment gori fariba. Comment gorile añára join ói fariba video maze bái. Eddur no bái, assalamu alaikum.